بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме махкахой, вай тахана а вешан болуш болу, боц болуш болу хьехам а, Дала Къуръан чохь ма-боххура: «فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين». Вовшийн дагадоуьйтуш хуьлийла шу, оцу дагадаийтаро муъминчу нахана пайда хуьлу боху. ТӀаккха и пайда вайна юкъахь пайда а хир болуша, Делан цӀарцийни, элчан, Делан салам хуьлда цунна, цуьнан хаза гӀиллакхаш шех лаьцна цхьа ши-кхо гӀиллакх а дуьйцуша, вежаралла бохуш долуш долу хӀума цунах лаьцна хир ду вай. АллахӀ уггаре хьалха а, субхьанаху ва таӀала, сийлахь долуш Къуръан чохь боху вай элча, Делан салам хуьлда цунна, хьаставеш: «وإنك لعلى خلق عظيم». Ма сийлахь хаза гӀиллакх долуш ву хьо боху вай Мухьаммад, Делан салам хуьлда цунна. Лераме махкахой, дин ислама хьоьцийна долуш долу дин ислама, и дин ислам хьан кхоччуш дузар дац цунна хьоьгахь, хьан гӀиллакх дацахь. АллахӀ субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь, пайхамар суннатехь вайга дуьйцуш долуш, вай деш долуш долу омра, и хаза гӀиллакх хьоьгахь дацахь. АлгӀазаранна ши тӀам безар санна, цхьана тӀемацийний алгӀазар тӀема ца далло, иштта и ши тӀам безар санна, хьуна хьайн дин хьоьгахь хила дезаш ду, и хьоьца, и хьан дин хаза деш долуш долу, и хьан хаза гӀиллакх хьоьгахь хила дезаш ду, лераме махкахой. И гӀиллакх а вай нохчийн Ӏадатехь а, нохчийн дош гӀийлалла, локхалла бохуш дерг а, нахана тӀехула ца хьежар, нахаца куралла йолуш ца хилар, гӀийла цхьатерра цаьрца лай элий доцуш, вай цкъа а ма ца хилла вовшийн лай элий. Вайна юкъахь цкъа а хилла ма дац лай элий гӀиллакхаш. Лай гӀиллакхаш вайна юкъахь хилла дац. Вай шадерш ду элой. Вайна юкъахь а демократи бохуш долу дош дуй, вайна юкъахь вайна хьеха оьшуш доцуша, нохчалла хьоьгахь хилчхьана, и дош демократи бохуш дерг а вайна юкъахь а даиман хилла ду шуна, хӀунда аьлча вай массеран цхьатерра бакъонаш йолуш хилла ду вай. Шаверг эла хилла ву вай. И эла санна эр ду-кх вай. Вай цхьа а лай хилла вац, вай цхьа а цхьанний лай хилла дац вай, иншааллахӀ. Вай цӀих ду иза, вай массеран цхьа бакъонаш йолуш хилла ду вай. Лераме махкахой, Дала Къуръан чохь: «إنما المؤمنون إخوة», иман диллина нах цхьа вежарий бу боху. Дала Къуръан чохь: «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». Делан муьшах тасалуш хуьлийла шу, декъа ма лойла шу боху. Элча, Делан салам хуьлда цунна, цуьнан гӀиллакхашах а цхьа гӀиллакх ду иза, вай тахана и дуьйцуш долу. Адам доькъуш веана вац вай пайхамар, адам цхьаьна тухуш веана ву, хьагулдеш, хьагулдеш. Иштта вай а, тӀаккха хьагулдеш хила дезаш ду вай, доькъуш хила дезаш дац вай. ТӀаккха, лераме махкахой, цӀера берш, аренца берш, шина декъе цхьаболчара юкъахь пе буьттуш, дозанаш детташ, юкъахь херонаш еш, вовшийн тӀехбеттамаш беш, и хӀуманаш дуьйцуш хеза вайна, чӀогӀа хала ду вайна иза. Шу дойту дӀадахана бохуш дерг а, хӀора цхьаъ шен бахьанацийне махках ваьлла. ХӀора цхьаъ шен бахьанацийне шен рицкъан тӀе баьхкина. Рицкъан болх ма бу хӀара. Рицкъан болх бу. ТӀаккха, валлахӀи, тахана оха шу сий ма до, тхуна шу дукха а ма деза. Тхан даг чохь ма ду шу. Тхан сий а, пусар а, ларам ма бу шуьца. И хаза шайн махкахь а, оццул шайна тӀе Ӏеткъамаш боллушехь, шайн гӀийла миска, шайн махкахь Ӏаш ду шу. Шу лакхара ду шуна, шу сийлахь ду шуна, махкахой, йижарий, вежарий. ВаллахӀи, цӀеначу дагарца ма боху ас и. Элчано, Делан салам хуьлда цунна, хьадисехь аьлла-кх, Макка агӀор дӀа а хьаьжна: «Хьо Макка чохь болуш болчу бахархойша ша ваьккхина вацахьара, вер ма вацара ша хьо чуьра», аьлла, Макках вер ма вацара ша аьлла. Иштта вай вовшийн цхьаъ ду шуна, пӀелгаш вай дӀаластича, хӀокху куьйга тӀера пӀелгаш дӀа ца довлу шуна, вай цхьаъ ду шуна. ХӀокху тӀаьхьарчу 30 шар чохь а вай доккха долуш долу чкъор а, оцу чкъоро ойла ян еза хӀинца. Вай хӀинца дутӀ а делла, вай гӀел а делла, вай хӀинца дӀадоьлхуш ду, вай чкъор дӀадоьдуш ду. Вай хӀун дуьтур ду хӀокху тӀаьхьа догӀуш долчу чкъурана? Цхьа а кхетам а боцуш, Нохчийчохь тӀом хиллий ца хууш долчу чкъуранна а, Нохчийчохь Ӏашшехь, вай хӀаллакдиний, кхозлагӀа дакъа хӀаллакдиний ца хууш долчу къоман чкъуранна а, хӀокху аренца вай 30 процентов кхозлагӀа дакъа адам хӀаллакьхиллийла, деллийла а ца хууш болчу нахана вай хӀун дуьтур ду вай хӀинца цхьана харш чу а даьккхина, и цхьа къам цхьаалле кхочур долуш, вай царна цхьа диканиг ца дитахь, оцара хӀун лоьхур ду, цара хӀун лелор ду олий, ойла йо вай, сагатдо вай царна. Иштта вежарий бохуш дерг а АллахӀ Дала, Элчано, Делан салам хуьлда цунна, хьалхара кхиийна хилла долуш долу чкъор вежарий, Абу Бакр Къурайши, Сухайб Руми, Салман Фариси, Билал Хьабаши, царна юкъахь хилла долуш долу вежаралла дойла вайна юкъахь АллахӀ Дала, Ша реза волчу тӀехь нисдеш. ХӀуъа дина вай къоман барт муха хир бара техьа? ХӀокху аренца хьадеана долуш долу къам а кхидӀа цхьа 1000 дакъа дӀадахана, 1000 дакъа а хилла, дӀадахана шай-шай бес-бесара хьежамаш а болуш. Аренца болчаьрга боху вай, 400 эзар адам ду вай къам хӀокху аренца тахана, вай дебаш ду. ВаллахӀи, АллахӀас чӀагӀо йо, вай барт хилча, дуьнен чохь уггаре йоккха диаспора, уггаре чӀогӀа диаспора хир ма яра вай, хӀунда аьлча вай вешан, вай дайша, вай вежарша а, вайна хьалха дӀабахана болуш болу пхиъ паччахьо вай дайша а дӀагайтина къонахчалла а, вешан къам паргӀато езаш хиларца а, вешан къам кагдиг ца хиларца а, вай барт хилча ду иштта, буьйсанна вай дӀахӀиттича, вай барт хилча, вай кагдиг ца хиларца а, вай дӀагайтина вайша. И дӀагайтина долуш долу вай и диканарг а вай оцунна тӀе а тойжина, оцу тӀехь основаться дина вай, я цу тӀе бух тӀе а тойжина вай, дӀадоьлхий вай. ХӀора йиш ерг, ваша верг, жима верг, воккха верг а, нохчалла, къонахчалла, и кодекс чести дуй, шен нохчалла аьлла иза, нохчийн йоӀ, нохчийн кӀант, шен къам, шен Ӏадат, шен гӀуллакх, шен мотт а, мохк а берриге биц ца беш, вай цхьа а хилла дӀахӀиттахь а, валлахӀи, вайгахь боккха ницкъ хир ма бу, вайга дукха хӀумаш дан а лур ма ду. Вай тахана къахьега дезаш ду, оцу хӀуманна тӀекхача дезаш ду вай. Масала, 10 хӀума вай юкъа диллача, 10 хаттар вай юкъа диллача, царех шиъ-кхоъ вайга, вай шина хӀуманна тӀехь, кхаа хӀуманна тӀехь вай цхьаалле дахкалой, валлахӀи, вай цхьаалле дахка ма деза. Вешан хьежамаш, вешан Ӏеткъамаш, цакхетамаш, тӀаккха вешан дерриге Ӏадда а дитина, уьш тӀехьа а теттина, вай цхьаъ хир долуш а къахьега деза, цу тӀехь болх бан беза вай, лераме махкахой, йижарий, вежарий. Цундела вай тахана барт хиларе, валлахӀи, вай барт хиларе сатесна ма бу вай цӀахь долуш долу къам, гӀийла миска къам. Уьш вайна тӀера АллахӀ Дала шен къоманна а, я шен цхьана тобанна тӀера а хьал хуьйцур ма дац оцу къомо, оцу наха, оцу тобано шаьш хийццалц. Вай вешинца хьал ваьш тӀера хьал хийца хьовса деза вай. Вай а дуьненан Ӏилма а Ӏамо деза вай, дин Ӏилма а Ӏамо деза вай, вешан гӀиллакх-гӀуллакх Ӏамо деза вай. Шадерриге а къахьоьгуш, вешан кхио беза вай и нах. ТӀаккха и ца кхиийча, вай хӀинца тӀаьхьадисина шуна. Делахь дукха тӀаьхьадисина дац вай хӀинццехь, вай и кхетам болуш нах дукха а бу, вай цхьаалле дахка деза шуна, оцунна ойла ян еза шуна. Оцунна вай ойла ца яхь а, вай тӀаьхьадогӀуш долу, вай дӀадевлчи, вай тӀаьхьадогӀуш долу чкъурана вай хӀума дуьтуш дац шуна. Аренца вай хӀора юьртахь а имам хила веза шуна. ХӀора юьртахь а диаспора, хӀора юьртахь диаспора хила еза шуна. Ассоциацеш эр ду вай. ХӀора юьртахь аьлча санна, яккхий шахьарш адам дукха долчу меттехь, совет старейшин хила еза шуна вай. Аренца низамаш хила деза шуна. Вай вешан къам цӀа муха дуьгур дара, вай вешан къам цӀа муха дерзор дара, и къам цхьаъ муха дийр дара, вай вешан пачхьалкхе муха юхаерзор яра. Тахана Сири хьовса вай, Афганистане хьовса вай, массо а агӀор дӀасахьоьжуш ду вай. И Сири, и юьйцуш Ӏаш бу цхьаберш. ХӀинца дуккха а йолуш 8-9 шо хьалха, тӀе призывать беш, вай йижарий-вежарий дӀакхийлуш хилла болуш болу нах. Тахана а юха уьш обсуждать беш, оцу Сири юьйцуш болчаьрга боху вай, тахана оцу Сирехь тӀом сецна а балале, шариӀат дӀа хӀунда ца хӀотто цигахь, хӀара хӀунда ца до цигахь, важа хӀунда ца до цигахь бохуш, къахьоьгуш болуш болу, Ӏаш болуш нахе боху вай, тӀом хиллачу меттехь а, гӀаьттина йолуш йолу чан, гӀаьттина болуш болу кӀур, и дохка, охьадижжалц, цунна уьш сих ца луш, хаза шайн пачхьалкхе кхуллур ю шуна цара. А вай яц цхьана пачхьалкхе, цигонаш санна арахь лелаш ду вай. Вай вешан мостагӀа юха а ваьлла, мостагӀчуьнгара вай вешан къам паргӀат а даьккхина, вай вешан къам паргӀат а даьлла, вай вешан охьахаа ойла ян, вай хьекъалца бан беза тӀом а, вай хӀинца цӀий Ӏеночуьра а, герзаш деттачуьра а, хӀара 21-гӀа век ю хӀара. 21 век ю, тахана ерриг технологи хӀокху чухула ю, массо а агӀорахь, хӀораммо шен хьежамаш, шен кхетамаш а, хаза а, цхьаьна чу а дехкина, къам цхьаъ хир долуш агӀорахь, къоман диканиг хӀун хир дара те аьлла, оцунна ойла еш хила дезаш ду вай. Махкахой, тахана вай оцу хӀуманна вай ойла ца яхь а, вай тӀаьхьа дуьсуш лаьттачунна, вай тӀаьхьа догӀуш долчу чкъуранна а хӀун дуьтур ду вай? Оцу веза-сийлахь волчу Дала ша реза волчу тӀехь нисдойла вай дахар. АллахӀ Дала къинхетам бойла вайх. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.